Governu xinés sei oferese tan bolsa estudu ba timoroan 15 iha tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos hateten, parte Ministériu Edukasaun enkontru ho Embaixadór Timor-Leste iha Xina, atu nune'e bele ko'alia ho governu xinés, hodi fó bolsa estudu ba timoroan sira iha área tékniku vokasionál, tanba durante ne'e governu xinés oferese bolsa estudu ba timoroan sira. Tanba ne'e Ministériu Edukasaun ho Embaixadór Timor-Leste iha Xina ko'alia kona-ba oinsá atu investe mós iha área tékniku vokasionál nian, liuliu iha área produtivu sira. Eskola Tékniku Vokasionál liuliu ita-nia rai-laran, no mós ita mós hetan esplikasaun ruma ka, ou anin fresku ruma husi señór embaixadór, liuliu ba Eskola Tékniku Vokasionál, ba bolsa ne'ebé mak governu Xina atu oferese ba Timor, no mós ho situasaun sira ne'ebé mak presiza ita tenke tuur hamutuk atu rezolve ho embaixada para atu nune'e bele halo, embaixada halo kooperasaun ho governu Xina di'ak liután, liuliu área sira ne'ebé mak importante ba Eskola Tékniku Vokasionál nian. Tanba ida-ne'e mak ohin lokraik ida-ne'e, señór embaixadór mai ho ekipa vizita Ministériu Edukasaun, ami diskute uitoan kona-ba situasaun ida-ne'e. Tékniku vokasionál. Tanba iha ita-nia rai presiza mós tékniku sira para atu nune'e bele dezenvolve rai ida-ne'e. Liuhusi ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé maka iha Ministériu Edukasaun ne'e rasik. Tanba ida-ne'e mak ohin señór embaixadór mai esplika ona katak governu Xina ho nia esforsu ne'ebé mak durante sira halo hela iha ne'ebá, governu Xina mós entuziazmu ona ka, ou iha interese ona atu bele apoiu ita Timor. Tanba ne'e mak ohin ami mós sujere ba señór embaixadór katak karik señór embaixadór fila ba Xina, halo kontaktu mós ho governu Xina liuliu iha área sira ne'ebé maka importante. Karik sira ne'ebé mak la presiza, hanoin la presiza halo kontaktu, maibé sira ne'ebé mak importante para atu nune'e bele halo kontaktu ou relasiona ho kursus sira ne'ebé mak iha ita-nia eskola iha Timor, hanoin presiza duni tenke ita halo kooperasaun di'ak para atu nune'e bele dezenvolve di'ak liután. Embaixadór Timor-Leste iha Xina, Loro Horta, hateten nia sei ko'alia ho governu xinés atu aumenta bolsa estudu iha área tékniku vokasionál nian, tanba durante ne'e governu xinés oferese de'it bolsa estudu ba lisensiatura no mestradu. Quem determina é o governo de Timor-Leste, né? A embaixada, quando faz as escolhas das bolsas de estudo ou as áreas de interesse, segue o programa de desenvolvimento do governo. Neste momento, o governo está a priorizar a área da agricultura, a área da pesca, a área da pecuária. A função da embaixada em Beijing é investigar, ver quais são as melhores universidades, os melhores centros de formação vocacional nessas áreas e recomendar. O processo de seleção dos candidatos é feito pela Secretaria, pelo Ministério da Educação, pela Secretaria de Estado do Treino Vocacional e a Embaixada Chinesa. A Embaixada de Timor-Leste em Beijing não interfere no processo de seleção. Durante muitos anos, as bolsas de estudo da China eram para licenciatura e mestrado. Eu, quando comecei a minha missão na China como embaixador, falei com o governo chinês para aumentar as bolsas para o treino vocacional, que é uma área muito importante e que não tem tido a atenção necessária. E este ano já o governo chinês aumentou o número de bolsas para a área vocacional. Estão disponíveis pelo governo da China, 10 bolsas, e pelo governo da província de Hunan são cinco. Portanto, governo central China disponibiliza 10 bolsas, né? Bolsa 10. Governo provincial, província Hunan, bolsa lima. Bolsa já disponível hahú tinan 2025. Antes ne'e, governu xinés oferese ona bolsa estudu ba timoroan hamutuk 130. Lamberto da Silva, GMN.